¿Dónde acaba la tierra a la que perteneces? Tu guarida, tu hogar, tu sitio afortunado. El que ves es un lado del mundo que nos toca. El México que asombra con bellezas salvajes, costumbres rurales, estrés cosmopolita. Es la nación contrita que pierde a sus personas. Las fosas nos destrozan, la paz de los paisajes. Nos defraudó la guerra y su miseria cruda. Los cantos libertarios nos marcaron fronteras que no nos abarcaron. El México de afuera tiene abiertas las rutas, diversos los colores, vibrantes las culturas que nos forman el nombre. Aquí somos aztecas, huicholes, tarahumaras, las etnias que resguardan la magia de la historia, también los que la ignoran, también los que la venden. Somos geeks temerosos del roce de la gente, mestizos en estadios ruidosos de las urbes, civiles que se aturden con gritos de sirena, el amor que se fragmenta en credos e intenciones. Al margen de la gula del plan inmobiliario, el campo maltratado comparte frutos tristes que saben a manjares. El miedo en las ciudades camina más deprisa, se esparce diamantina por las charcas de sangre. Nuestras causas se agitan con banderas aisladas. La imagen nos deslumbra, la prensa nos engaña. La empatía se posterga con el traje de gala para usar otro día. Somos México latino de gamas infinitas. Un alma colectiva de seres divergentes. Humanos resilientes, hermanos que se niegan. Mujeres que reclaman la patria de sus cuerpos. Correctos e insurrectos en tantas perspectivas. Un cántaro nos guarda las lágrimas del duelo, el mezcal y los versos que nos curan la herida. En la fiesta con vida, su folclor la pobreza. El arte nos alivia, el humor nos consuela. Los desaparecidos jamás se nos olvidan. Son nuestros los caminos que nos llevan a casa. Es nuestra la esperanza de encontrarnos con vida, de estar en armonía, de ser con dignidad.